Hay historias que no se cuentan con palabras, sino con silencios, con el ritmo acompasado de unos cascos sobre la tierra seca, con el peso de un sol que parece conocer todos los secretos del mundo. Esta es una de esas historias. La del niño y su burro, Tordo. El día había comenzado como tantos otros, bajo un cielo de un azul intenso y un calor denso que se adhería a la piel, un calor que presagiaba tormentas aunque nadie quisiera nombrarlas. El niño silbaba una melodía sin nombre sobre el lomo de su viejo amigo, y el burro, Tordo, caminaba con esa lentitud sabia de quien ha recorrido todos los caminos y ya solo busca la paz del hogar. Aunque su pelaje era gris ceniza, el niño lo llamaba Tordo, y en ese nombre cabía un universo de afecto. Eran inseparables, un pacto sellado no en papel, sino en miradas y en el calor compartido. Desde que el niño tenía 5 años y el burro ya cargaba con la sabiduría de la vejez, se hablaban como hermanos, como confidentes, como si fueran las dos mitades de una misma alma. Regresaban del pueblo. En las alforjas llevaban poco, un costal a medio llenar, unas galletas de feria y una cobija de lana áspera. Pero eso carecía de importancia. El verdadero hogar no era una construcción de adobe y tejas, sino ese espacio invisible que existía entre los dos. Vamos, Tordo, susurró el niño, que si le ganamos a la lluvia, la abuela nos espera con chocolate caliente. El burro, por supuesto, no comprendía las palabras, pero sentía la música que contenían, la promesa de un refugio, el sabor del cariño. Pero el mundo tiene sus propios planes. De repente, el viento cambió su canción. Pasó de ser un susurro entre las hojas a un lamento profundo. Un trueno resonó en la distancia, largo y grave, como si el cielo se quejara de la indiferencia de los hombres. Los pájaros huyeron en una bandada caótica, y entonces la lluvia se desgarró del cielo. No era una lluvia que limpia, sino una que castiga, furiosa y vertical. El grito del niño se perdió en el estruendo. El burro se encabritó, aterrorizado. Intentaron cruzar el arroyo, pero el arroyo ya no existía. En su lugar, una serpiente de lodo y furia devoraba el camino. El sendero familiar desapareció bajo un torrente de agua y hojas. El barro se tragaba sus patas, convirtiendo cada paso en una batalla. El burro resbaló. El niño intentó desmontar para guiarlo, pero la tormenta era un caos de viento y agua. Un rayo impactó tan cerca que la tierra vibró y el aire olió a ozono y a miedo. Ciego por el pánico, el viejo burro perdió el equilibrio por segunda vez y rodó por la ladera empapada. Un grito ahogado. Un golpe sordo. Y después, el silencio, más atronador que la propia tormenta. Cuando Tordo abrió los ojos, ya no había niño. No había camino. Solo un mar de lodo y ese zumbido helado en el centro del alma, el que anuncia que has perdido algo irreemplazable. Intentó moverse, pero una de sus patas traseras estaba atrapada, prisionera entre las raíces de un árbol y una roca afilada. El lodo le cubría medio cuerpo como una mortaja. La lluvia seguía cayendo, pero ahora era fría, metódica, humillante. Intentó rebuznar, un llamado desesperado al universo. Solo el sonido de la lluvia respondió. El dolor físico en su espalda era agudo, pero palidecía ante la angustia de no saber dónde estaba su niño. Por primera vez en sus largos años, Tordo sintió un miedo verdadero. No era el miedo a la muerte, sino algo peor, el miedo al olvido. El miedo a que su niño no lo encontrara, a que no lo buscara, a que no pudiera. Pasaron las horas, o quizá los días. En el dominio del barro, el tiempo no existe. Al caer la noche, 2 puntos de luz brillaron entre la maleza. Ojos bajos, afilados, hambrientos. Lobos. El burro ni siquiera tembló. Agachó la cabeza. Si iban a devorarlo, que lo hicieran.
Ya había perdido lo único que daba sentido a su existencia. Pero entonces, algo distinto irrumpió en la escena. Un perro grande, esquelético y cubierto de barro, se interpuso entre él y los lobos. Ladró con una rabia que no nacía de la fuerza, sino del alma. Una furia forjada en la soledad y la supervivencia. Los lobos retrocedieron, no por temor, sino por una suerte de respeto animal. Aquel perro tenía una historia escrita en sus cicatrices. Se acercó al burro. No lo olfateó, no lo tocó. Simplemente se sentó a su lado, vigilando el bosque, como diciendo, yo también estoy solo, pero aún no me he rendido. Dos soledades haciéndose compañía sin necesidad de promesas. A la mañana siguiente, con el barro un poco más seco, Tordo reunió las fuerzas que no sabía que le quedaban y logró liberarse. La pata herida ardía como el fuego, pero podía caminar. El perro lo miró, se puso de pie, y juntos comenzaron a andar. Ninguno sabía hacia dónde. Pero ambos compartían una verdad fundamental: cuando has perdido a quien amas, quedarse quieto no es una opción. El viaje los llevó a un valle de huesos secos. El sol ya no calentaba, hería. La tierra agrietada se abría como una boca sedienta. No había sombra, ni viento, ni siquiera el zumbido de los insectos. Solo calor, polvo y una sed que iba más allá del agua. Era sed de propósito, sed de consuelo. Tordo caminaba tropezando, con la cabeza gacha. Su compañero canino se había marchado en la madrugada, respondiendo a un aullido lejano que solo él entendió. Ahora, de nuevo, estaba solo contra la nada. Y entonces lo vio, un pozo de piedra, antiguo y olvidado, con una cuerda rota colgando como un último hilo de esperanza deshilachada. Se acercó. Olfateó. Sí, en las profundidades había agua, el olor húmedo de la vida. Pero la boca del pozo estaba sellada por una pesada losa de piedra. Intentó moverla con el hocico, luego con las patas. La piedra no cedió. Su cuerpo, agotado, se rindió. Se tambaleó y cayó de costado, con los ojos entrecerrados, sintiendo el sabor amargo del abandono final. Justo entonces, un sonido. Ligero, casi imperceptible. Una voz humana. Mamá, un burrito está tirado. Unos pasos rápidos, y de entre los arbustos apareció una niña. Tenía el cabello enmarañado, las rodillas cubiertas de tierra y unos ojos inmensos, llenos de preguntas. Se acercó sin miedo y posó su pequeña mano sobre el lomo caliente del burro. No te mueras, le susurró. Yo también estoy esperando que alguien vuelva. La niña desapareció y regresó con una pequeña olla de barro llena de agua. La volcó con cuidado en una concha de caracol. Tordo bebió sin fuerzas, por puro instinto. Pero con cada sorbo, una pequeña brasa volvía a encenderse en su interior. La niña le limpió la herida de la pata con una pomada de eucalipto, con una delicadeza que no era para un animal, sino para un igual en el dolor. Mi papá se fue hace 3 meses, le confesó. Dijo que iba a volver, pero a veces pienso que se perdió. Como tú. Tordo no entendía sus palabras, pero comprendía perfectamente el tono de su voz. La niña lo abrazó por el cuello, y por unos instantes, ninguna de las dos almas se sintió sola en el universo. Al día siguiente, cuando el burro se sintió con fuerzas para continuar, la niña le colocó una pequeña flor amarilla sobre el lomo. Para que te proteja, le dijo. Y si ves a mi papá, dile que lo sigo esperando. El burro no miró atrás, pero a cada paso, sentía el suave temblor de la flor, un recordatorio de que la ternura a veces es más fuerte que cualquier músculo. La tarde se apagó y el cielo se tiñó de un color plomizo. El bosque lo recibió con el silencio frío de los cementerios.
Las ramas parecían brazos retorcidos y las sombras, bestias dormidas. Tordo caminaba como en un sueño, tropezando con raíces, con el cuerpo y el alma adoloridos. Y entonces, la desesperación comenzó a jugar con su mente. Vio una figura a lo lejos. Era el niño, de espaldas. Tordo rebuznó con todas sus fuerzas. La figura no se movió. Cuando llegó al lugar, no había nadie. Luego escuchó su llanto, un lamento que parecía venir de todas partes y de ninguna, quizás desde dentro de su propio pecho. Se detuvo. Bajó la cabeza. ¿Y si él no me busca?, se preguntó. ¿Y si ya se rindió? ¿Y si me olvidó? La duda es un veneno lento que enfría el corazón. Por primera vez, el viejo burro se derrumbó. Sus patas se doblaron y se dejó caer sobre la tierra fría, sin un ápice de esperanza. Y en ese preciso instante, en el silencio más absoluto, escuchó una melodía. Lejana, suave, casi rota. Era una canción. Su canción. La que el niño le cantaba en las noches de tormenta, cuando el miedo no lo dejaba dormir. La reconoció como se reconoce el olor del hogar, el calor de una madre, el eco de una promesa. Se levantó temblando, cojeando, con los ojos nublados, pero con el alma despierta. Siguió el sonido. Tropezó, cayó, y volvió a levantarse. Una y otra vez. No importaba si era real o un espejismo de su anhelo. La canción estaba viva, y por lo tanto, él también lo estaba. El amanecer llegó sin colores, gris y cansado, como quien ha llorado toda la noche pero aún así decide ponerse en pie. Tordo caminó los últimos metros arrastrando las patas. Su cuerpo ya no sentía dolor, solo seguía un punto en el horizonte, un instinto que lo llamaba a casa. Era el árbol torcido. Su árbol. El refugio donde se escondían del mundo, donde el niño jugaba a ser un pájaro. Estaba allí, más viejo, más sabio. Y debajo, acurrucada, una pequeña figura dormía. El rostro sucio, la ropa rota, el cuerpo tenso de quien no ha descansado en días. Y de su pecho, un murmullo casi inaudible. Dormido, seguía cantando la misma canción. Tordo se acercó sin hacer ruido. Se quedó a un paso y lo observó. El niño abrió los ojos. No hubo un sobresalto, no hubo un grito. Solo esa mirada profunda que tienen las personas cuando la esperanza, después de tanto buscarla, por fin se materializa. No se dijeron nada. No se abrazaron como lo hacen los humanos. Simplemente, juntaron sus frentes. La del niño y la del burro. Respiraron al mismo ritmo, y en ese instante, el universo roto volvió a estar completo. Separarse fue la herida. Buscarse fue el acto de fe. Encontrarse fue el milagro. Y si alguna vez te preguntas por qué vale la pena seguir adelante cuando todo parece perdido, recuerda esta historia. A veces, aquello que amamos se extravía en la tormenta. Pero si el amor es fiel, si no se rinde, si sigue caminando aún con el alma herida, siempre, siempre, encuentra el camino de regreso. Si esta historia ha resonado en tu interior, compártela. A veces, un simple relato es todo lo que alguien necesita para recordar que, incluso en la más profunda oscuridad, siempre hay un camino de vuelta a casa.